Biyag, di tao. Agar mo sarkan, Jere, anak ko. Tulungan nagtungag trabaho ijay talon tayaw. Nauma ako na tumultulong ka na kayong agtrabaho ijay talon tatang. Anya, nauma ako ngagrigrigat tatang. Kaya't kumati bumaknang. No arapaap mo tiyag balen abaknang anak ko. Agtrabaho ka aming bag. Tulungan nak ngagtrabaho iti talon tayo Sa anak nga umasinsaw no panagtalon lang ti ramitik tatang. Nabayag kayo ngagtaltalon. Saan latamat ngayon masinso ti panagbiag tayo? Jiray. Adda ka din si mayatan ti panagbiag tayo. Gapi ti panagtaltalon tayo laan tatang. Nagado ti utang tayo saan pa nabaybayadan? Ha? Diyak kayatin ti tumulong ka na kayong agtalon tatang. Agsapula kiti napinta sa panggadak. Tap no mapadasan tayo mo't tinaalwan apa nagbiag tatang. Adalaman ti Rabi lakay. Maturog kan. Di mon urayan pa'y asumangpat ni Cherry dito'y balay. Ay, Maawatak ti panagsinnaay mo itinaunag lakay. Saanan anasaya at ti panagsungsungpat ni Jerry kadata anaganak na. huwan nga raud. Awana ti dengdenggen na pambagbaga. Nagbaling ang natangkin ti ulo na. Di na kung matulungan ngagtrabaho ijay talaw. Hindi ka agdanag lakay. Siya kong titumulong ka. Atileg. Ala, maturugtan. Patyak nga agawid tumatlaang ni Jerry dito'y balay. Di mo unay pagdanagan ti anak ta. Anya ka din ti mapaspasamakan ka, Jerry. Tay ka pa'y anak ka uli mo. Ngapay ka din, ha? Amo matindi parikot ko, David. Diyak kayatan ti agawid ijay balay may. Kaputan na umaakaw ni ti kinarigat ti panagbiag mi. Isumat lagayam, adikan nagawid idirabi eh. Nakiturog ka pa yun dito'y balay. Matulungan na ka di, David? Anya ko mga iti may tulong ko kan ka, Jerry. Tulungan na kagsapol iti trabaho. Kaya't kung timanggay. Numay pa pa iti trabaho. Sana parikot ita. Ngamnaskan anatibker ti baro ko. Ha? Anya ti kayat mo asawon, David? Saan abas-tabas na at trabaho ti sarakam? No nasirib kan nagagat ka, bumak ng kamot iti mabiit. Ha? Total, nagkidaw ka iti trabaho kanya. I-recommenda ka iti bus ko. Sigurado ka ang matulungan na, David? Una, Jerry, nasingad tang agayam. Iso ang matulungan ka. Oh, agyaman nak, David. Sa anak ka na pa ay masidigkan ka. Oops! Di ka pa agyaman kanya, Jerry. Ha? Naskan ama ipakitang pa'y iti grupo. Akabaulam ti trabaho. Apay nga itakalaang nga agawid, Jerry. Sa dino tinapanaman ako. Saan ang anaskan pa'y amamuan nyo noon na panak na na? Anya, Nagawid akto, may ko alaan dagiti badok. Saan ako nga agnaigpay dito balay? agpampanunot ka kadi, Jerry. Saan anasaya at dayta apang panggapam? Adadagawan na sayata mapasama kanya. No dak lang diti balay. Nauma ako ni ti kinarigat ti panagbiag tayo nanang. Jerry, Ngam di kagdanag. Apaman na madanak iti kwarta. Si dadanak tulad ta tumulong kada kayo ken ni tatang. lakay. Diakon nalapdan apimanaw ni Jerry. Talaga natangken ti ulo na. Ay, Adeline. Inala na amin na nagiti bato na. Kat diinan kayat ti agnaud pa'y dito'y balay. No, day sa ti panggedeng awanan ti maramidan tapay. Iso adi ka nagladingay. Patya ka makamiristo madlang ni Jiray. Kat agsublimat la dito'y balay.
Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti anak mi. Salak ng ibam ko ma iti sa dinuman apapanan na. Oh, anyangay, nakasagana ka ka din, Jerry. Yung amukan kinibos turbo. Itayak tayo nakasagana, David. Kaya't kumatan amaam-am mo ni Boss Dolpo. Ano? Madamdaman ang maam-am mo kan makasaritam ton, tibos ko. Nasken anatanang ka makisaritagan ko na. Wen, di ka katintanag, David. Amo kong ti aramida. Nasaya at nga rod, nukas na. Ni, dayjayan ni Boss Dolpo. Ay ayaban na tan. Sigurado ka akayat mo tagtrabaho kada kami, Jerry? Wen, Boss Dolpo. Kaya't kulaw na Amangan numapilpilitan ka lang. Saan, Boss Dolpo? Kasapula ka talaga ti trabaho. Iso nagkidawa kititulong ka ni David agayim ko. Imbaga ka din ni David no anya ti trabahong kada kami, Jerry? Saan pa, Boss Dolpo? Tilang naibaga na kanyak. Naskan nga agbalinak an natured ken nasipot. Ala, no talaga akayat mo tagtrabaho iti grupo mi. Dumngeg ka anaimbag kanyak. Nailaw-lawagan kan ka ni Boss Dolpo, ti trabaho tayo, Jerry. Antang pa'y gundaway mo, ngagbabawi. Jack pagbabaw yan ti susurot ko iti grupo yun, David. Nakasagana kiti anyaman nga oras. Nasaya at nga rod nakas na. Jack namnamain nakastoy gayam ti klase ti trabaho, David. Isumit lagayam ang nagbaknang kan. Ano? Agsagana kan, tapnog sanay, Jerry. Nasken amasursurum anaimbag ti amin. Makalawasan asaan ang nagaw-awin ni Jerry nga anak ta, lakay. Anyang atahan ti mapaspasamakan ko na. Di ka unay agpanunot iti saan anasaya at adileng. Sana baybayan ni Apo Diyos ti anak ta. Matanda na ka na lakay. Yak kaya't nga dada ka sa mapasama kiti anak ta. Mawatan ka, adileng. Ulitag ngay baga, di ka unay agdandanag. Ni Apo Diyos ti bangsalak na ibiti anak ta. Ay, Dumteng tulat ta ti panawin ang makaamiris ni Jiray. Agawid mo't laeng dito'y balay. Kumusta ti panagsanay ni Jerry, David? panog ko na, boss. Nakasaganan ni Jerry. Nasaya ato kasta. Inton bigat metlahan. Masubukan ti kabalan na. Uwan, boss. Adto'y tiladawan ti target yo. Kasi ti sigot. Kayat ko anadalos ti trabaho yo. Namnamakan nyo dayta, boss Dolfo. Ala, agtignay kan, kat isurom ni Jerry, noan niya ti rombang ngarabitan na. Oh, Jerry, nakasagana ka na. Uwan, David. Itay pa yan nakasagana. Daydayan ti target na. Pagandara kon ti motorsiklo. Kat sikan ti makaamo amang tispat sa kantuana. Adita, asidagtan kantuana, Jerry. Apaman ang makabatog ta kantuana. Paltugamang. Uwan, David. Oh! Very good, Jerry. Naaramid mo na yung bag ti trabaho. Agyaman na, Boss Dolpo. Nasiglat ka matgayam. Gapo ta magustuak ti naramid nyo kini David. Adto'y tumintoya. Nagato akwarta, Boss Dolpo. Agyaman kami,
Boss Dolfo. Awanan yaman na, basta magustuak ti trabaho yo. Na yun agtupay, tumintoyo. Ulitin mo ti agyaman, Boss Dolpo. Wow. Imported nga arak tinted kadata ni Boss Dolpo, ha, David? Jerry, saan anaimot ni Boss Dolfo? Basta aramidom lang, di kayat na. Uwan gayang, David. Apay ngayon palikidar ni Boss Dolpo dahi siya tao? Kalaban day jay ni Boss Dolfo iti negosyo. Isu nga impalikidar na kadata. Kasta ka di? Manipod ita. Tanangam lang ti garaw mo. Nangruna kat amumon ti aramid ni Boss Dolfo. Uwan, David. Awan ti rumba nga pagdanagam. Nasayat nga rod no kasta, Jerry. Wala. Ituloy tang rodan ti aginong itiara. Jerry, anak ko. Nanang, Agyaman nagtasimang patkamatlangan. di na ka di pastrakan, nanang. Ay, ala, sumrek ka, anak ko. Ay na, maragsakan lakit din itatang mo ang makakitakan ka. Nagado ang makmakan ngayon sangput mo, Jerry, anak ka. Uwan, tatang. Kukuhayo amin dahi ta kaninanang. Adda ka din panggadam, anak ko. Adan, nanang. Oh, alaan nyo na ito eh. Nagadun akwarta da ita, Jerry. Alain yun ti kwarta, ta sa anak mo't lang agbayang. No kasta, pumanaw ka matla ang anak ko. Uwan, nanang. Indagas ko lang, dagito abastoyo ka ni tatang. Sa dinong ay ti pagtrab-trabaho, manakaw. Sa amin anas ka na maamuan nyo pa ino sa dino, nanang. Tinapatek, makatulong akon kada kayo. Nay, kung nakapano nakaturog kan bakay, nakaraing ka pa'y matlagayam. Diyak pa'y laagtuglap lakay. Pampanunutek nga may no nangalaan ni Jerry iti kwarta nga inted na kadata. Day tabat ti pampanulutay. Mas daawak. Gaputa nagdakil unay agad at tintun na. Danda ni Jack awatan itay ti kwarta. Amkag nga may ang nagkapo iti dakas. Atileng, Saan anakalpas ti anak ta iti panagatal na? Kun awan ti amuna at trabaho. Nalaing-laeng ang makibarkada. Ay nalakay. Sapay la kumata saan nga agar aramid iti saan anasaya at ni Jerry nga anak ta. Lisa, iso ni Jerry ang gayam ko. Jerry, iso ni Lisa, gayam ko dito'y beer house. maragsakan na kamakamamukan ka, Lisa. Maragsakan at matamakamamukan ka, Jerry. Jerry, si kanti makaumukin ni Lisa, ha? Umatayawak, tapno sa anak ang makadisturbo ka na kayo. Ay, loko ka. Oh, Lisa, friend, tanawan kayo pa yun, ha? At David pa panak. Okay. Di mo lang tanikas kaso ni David agayim ko, Lisa. Ay, huwag gayam. Agorder ka iti kayat mo ngayon naman, ken pulutan. Siyak ti makam mo. Sinalpag ka, David. Apay, pinanawan na kitirabi. Pasensya kan, Jerry. Rimuarak nga minun, tanda na pa na. Isuasaan ako na nagpakadapay kan ka. Sika talaga, David. Kat, kumusta kayo matnikin ni Lisa itirabi? Nag-enjoy kayo ka di? Launay asika. Kat, kaya't mo ti makirelasyon kan ko na. Ha? Ay na, agsakit to lang ti ulong no makirelasyon ka kini Lisa. Saan la asika ti lalaki iti biyag na? Anya? Boss
Dolfo, apay apinayaban na kami. Aday patrabaho kada kayo. David, Jerry. Anya deta, Boss Dolpo. Nasakit tinakam ko iti kasosyo iti negosyo. Ti kayat na ti matungpal. Ngem, agkad-kada kiti plano ng aramidan. Ibagam lang man niya ti aramidan ni, boss. Nakasagana ka ng agtungpal, itibinin mo. Da kayo adwa tinapili ka mang trabaho iti daytoy. Gaputadakkel ti panagtalag ko kada kayo. Dumngeg kayo na imbag, tapno amuyo, taramidin nyo. Masapa ka mapanijay talon, bakay? Nariwat pa'y laang gamrumwarkan. Saan ka pa'y anagarmusar lakay? Madamdaman taon. Numabising ka, o muna kang tulatan ng mangaan. Ay nalakay, amangan numabisinan ka laang ijay talon no di ka agarmusar. Mabiit laang tainak aglutaw. Ha? Lakay, adda nagsardeng alugan iti bataw. Wala raw. Kita ay taman. Nay, hindi Jerry matidintang bakal. Kasangsangpot mo pa'y laang pumanaw ka man na nanakaw. Wala nang. Idagas ko lang ti kortayo ka ni tatang. Ang mabit man lang ang nakaw. Apay tatang. Nagtaudan na iti akwarta. Apay nagano ti kwartam. Di yung damagan na nagtaudan na. Tinapateng. Makatulong ang kada kayo tatang. Ay, Sapay lang kuma. Taas saan na nagtao diti dakas na iti akwarta nakaw Sabali ti tinurti sarita yo tatang. Palpalagi pangkalaan Jerry. Kaguran ni Apo Diyos ti tao nga ulbaud, kain agar aramid iti saan anasayaan. Hoy Jerry, kailangan ti panagulimok mo. Mabay ka din ha. Di kang sanaay. Adda ka di parikod mo ha. Pampananutak lang tinibaga kanyak ni Tatang David. Oh, Babalawan na kiti panangtid ko kadakwari ti dakkalagatan. At apan na nagkapoy ti dakas day siya. saan ka di ang pudnumot nga dadakas nga rami to? Ang saan man aday ta ti pagsaritaan tayo ta? Ang mga numadadaan lang ti diskarte to. David, Panunutin takit din. No kasano ti pananglikidar tayo ti kabusor ni Boss Dolfo. Namnamaag ti panagsubli ni Jerry dito'y balay lakay. bakay? Sapay la kuma, tasaan apod no ti atap ta, nga agar-aramid iti saan anasaya. Agapoy ti kinarigat ti panagbiag tayo, pimanaw ni Jerry, ket nakibarkada ka nagiti ti prom. Langapay laeng jay lakyan akadwa na ket. Saan na mapagtalakan? Diyos ko, di mo ko mabaybayan ti anak mi. Ilisim ko maapo, iti anyaman apakaisagmakan na. Nagbayag karong muarte target ka, David. Masikuranak pakit din dito. Relax, Jerry. Rumartumot lang, ti target na. Kalpasan da ito yung aramidan ta. Dakal manan nga umintong, ti agur-uray kadatang. Sigurado na ito, David. Oh, agsaganakan. Naglukatan tigi. Marmatan ti kotse ang naglukanan ti target ta. Itay pa yan ang kasagana. Surutan ta ti kotse ang naglukanan na. Kas iti sigod, sikat ti mang paltog kan ko na. Ariglado. Sinalpag, kilaat ang nagpukaw ti kotse ang sursurutan ta. Nakadlaw lakit ti. Anyang arti aramitin ta? Oh, diya ka mo.
Jak nasiputan tinakot. Oh, Kumlab ka, Jerry! polis na giti mang kamkamat ka na na. Katpagpanto ka na lang, David. Iparpartak mo, pa'y nagpataray. Diyos ki! Nabaliktad ti sitwasyon! Datamit kitang ti palpaltugan na! Oh! Napuntahan ti pili ti kotse! Jerry, anak ko. Nanang. Agyaman nagta si bibiyagak pa eh. Kunak namatay akon. Wan, anak ko. Agyaman tayo iti Diyos, tanispal na ka. Nalabit, inikan na ka pa iti Diyos, iti gundaway mong agbalbaliw, anak ko. Ay, jay tumboy akadwam tinaksanggas at tanatayan. Anya. Anyan na ito'y ang nagbampanagam, anak ko. Pakawanan da ko mananang. Inliman ko kada kayo tipod na trabaho. Wan nga ron. Nagsakit ti barukong ko kapo itinawak. Nagbalin kamot gaya mahir killer. No di mga kakuma iti pamagpagami. Saan kumana pasamak ti kastoy kan ka, anak ko? Pagbabawiyak tinaramid ko, nanang. Anya nga'y, at daditan, anak ko. Iso na lang, taapaman nga gimbag ka. Pagbaludanan titumpal mo. Ikarok tinagbasulak. Tinabatag. Si bibiyagak, nanang. Katadapay gundaway ko nga agbalbaliw. Katulitak, tagkidaway ti pamakawan ka na kayo. Kanitatang. Anak ko. Biyag, di tao. Naglain kat na kita nakarubat at di dapay amo ngay bilang dagiti basura da. Agkakaiwa na! Nagalas na kitain! Sinalbag takit di amin. Day tangiwat mo, Alan. Ang mga noon da makangagan ka. Agkakaiwa na karod dagiti basura iti parangan salay. Awanan bain dagita akaruba, buwisit dakit di amin. Anya nga rod kat basura mat dagi chay. Bay amon ta siya kung timang dalos iti paraangan, Alan lakay. Nalakalaang at trabaho day ta. Ay, ano sana ang makapagtapal. Ang mga nupaltugak na kita kaaruba. Patayag to pa'y amin ita. Mabuti nga kaya. Anya ka din day ta sasawang, Alan. Mabutbuta nga iti day tang ibagpagam. Basura laang patayamon dagiti kaaruba. Noon niya timbaga, karamidag. Talaga po matayak iti tao. Nuulitin da pa'y nga agibasura iti parangan ta. Gusto day tan. Di ka kumaaglaaw pa'y. Kababain ka dagiti kaaruba. Tapay kuma. Isuda kuma tirumbang agbain. Gaputan nagbasurahan dati parangan ta. Sumardengkan ko nakmat. Itay pa'y aday tabasura ti bagbagam. Hoy! Da kayo akaruba. Awan babay nyo. Agsagana kayo kanyak no ulitin nyo pa iti agbasura iti paranga. Gusto na, Alan. Di kan aglaaw. Pang-asim. Awanan bain day jay nga alan. Jay latan basura ti pagpupudutan na. Nakalalaaw itay. Nagpigsa tingiwa na. Wan nga rin tatang. Pagsisikuran na dagiti na iwara a basura iti paraangan ni. Nagrigat a pagsardengan. Kasla armalay tingiwat na. Hay. Mabutbutangak nagpungpungtot ni Alan tatang. Kasla di nakbigbigan nga asawa na. Nangagkaw ti panagpukpukaw na itay. Agasam tapaltugan na dagiti kaaruba nga giwara iti basura na. Kunamlan asino nga agsasaw iti nga alan. Wan nga rin tatang. Kababain ti kasta nga aramid na. Ay, tilang pagbut nga anak kaw. Kasanungay, madamang tutupken ko na gapo itinalas nga ugali na. Day tala unay ti pagbutbut nga tatang.
Sapay agpang tani Alan. Jak malapdan tingiwat na ngagsaong. Nalabagbaga ang tulatan. San arumbang tiraramidin na. Basura lang, pumatayan iti tao. Anyat kita ang iti paraangan, Alan. Ti awanan bain alito. Ha? Apay nilito. May samot na ita tao. Awan babay na. Kaslawan nagadalan na. Aday ka manin ako nak, Alan. Awan mo't basol kan kanilito ng pagpupudutam. Anyang awan baso na sasawambay. May samot na ita nga agiwarwara iti basura na. Anya, basura manin tibagbagam, Alan. Awan kumati parikot. No saan da nga agiwara iti paraangan ta. Anya, Payman. Kasaritak man ti awanan pain. No lumabas kayo mo diti paraangan. Saan kayo nga agiwaralatan iti basura yaw? Siyak ka diti pangibagbagam iti dayta, Manong Alan? Ta sino pa'y kuma? Si ka lang mati lumabas diti paraangan. Awanan sa bali pa'y. Saan ka mat siguro atulangan niya? Awan mo tinwara ka basura, ha? 5 basak lang mo diti paraangan nyo, Manong Alan. Amok a basura yaw dagiti na iwara dito idi kalman. Nabambanog kami kanisali anang daldalos ka dagiti basura yaw. Ha? Da kayo lang mat a pamilya ti asidag dito parangan me. Lito! Iso da kayo mangarot ti akin kukuha ka dagiti basura na iwara. Saan mi ako ko dagiti na iwara a basura iti paraangan nyo, Manong Alan? Amangan no basura ti sa balya tao. Iso hindi ka ko magpabasol. Di ka man agin diti amulito. Amok a basura yaw dagiti na iwara diti parangan. Agrason ka pa'y laang. Anya? Naglain kang agrason ha. Abay, anya ti kayat mo mapasama kita, ha? Ne, awan ti kahit ka mapasama. At dapaltog ko lito. No agaramid ka itijak magustuhan. Dakas ti mapasamakan ka. Anya? Kabalan ka paltugan dito'y mismo aparaanga no sa balit isumbat mo kanya. Bangkay kan tulangan nga gawin. Ne, di mo kumamit aramidin ti kasta, Manong Alan. Agkakaro ba tayo? Basura lang dito pagparparikutam. Sana ka mang rabrabak dito. Idasay ka mismo dito'y paraanga no agkamali ka iti isumbat. Nagalasan day tang imbagbagakan ka ni Alan, lakay. Ay, uwan nga rod. Bakit? Jaklatan nagtagtagari. Tama nga noon niya pati mapasamak. Jakpeti riri. Nang runa kat agakaro ba tayo? Husto launay ti inaramid mo, lakay. Nasa isaya atin alumiklik ka kankwana. Talaga anatangsit day dya karuba. Basura lang nga na iwara iti paraangan na. Nagdakkelan nga isyu kankwana. Pagtangtangsit na di paltog na. Kabailan na kano ti pumatay. Nga oray pa'y karuba na. Awan pilpilyan na. Una yan day dya tao. Kasla naglaka ti pumatay iti tao nagsasao. Isosahan ako na magnapa iti parangan na bakit. Lumikli kaklangan. Tapno saan kami nga agapa. O sige, liklikam tikas kankwana akaruba, lakay. Nagdakas ti ugali na. Mapupukaw di may sa manok ko, sali. Tinakaw na laki de. Amangan no adalaang iti paraangan ti manok, Alan. Di ka ko magpabasol. Sana basta mapukaw ti manok ko, no awan tinangala. Anya, Tinakaw lakit di dagiti ka aruba nga awan masidsida na. Alan. Agsaga na kanyak dagiti awanan pain. Alak man ti paltog ko. Saan, Alan? Di ka rumrumwar. Di ka kumaagparnuan itiriribo. Ay, di nak malapdan iti aramidek, sali. Hoy! Asino kada kayo tinangtakaw iti kakaiso na manok ko? Ha? Huston, Alan. Di mo kumapabasulan dagiti ka ruba. O pa sinurot nakpela dito'y parangan, may. Sublitan ije balay. Di ka kumaagpukaw dito'y paraangan. Nilakit dilito tinangtakaw iti manok ta. Isulang ti amok nga sakit tinakam na kanya. Dapo iti imbagbagak iti kalman. Anya. Lito! Rumwar ka dita balay mo tag sinubok saman. No sino ti malalaki ka na ta? Aglaban tano kayat mo! Sumardeng ka na, Alan. Kababa iti kastangar aramidang. Muti dito paltog mo. Di mo alam ti paltog sali. Paltogak na dyan ito. Lusok ak ti banga-banga na. Isulakit di tinangala iti manok ko.
Talaga ang maag dayjay akaaruba. Nagpukapukaw iti paraangan. Awan babain na talaga. Baybayan nyo latta, nanang. Sana ka rin mo harita ipukpukaw. Palso amin nga ibagbaga na kung ipagpabasol na kanyak. Asyak ka no tinang takaw iti manok na. Naglaing agpabasol. Awan mo't nga ron ti pamanagnak na si katinang takaw iti manok na anak ka. Jakman amo, no apa asyak ti pagpabasulan na, nanang. Awan mo ti madingay, naramid ko kun na. Ay, nagdakas akaaruban niya Alan. May mayat ko man no pumanaw dito lugar tayo. Nanang, Sumat talaga tiriribok dito lugar tayo day di atao. Adaw ti mabutbuteng kenkwana. Jay latan busis na ti mangmangag. ay, Tirigat na. Di pa'y anawaan ni Kapitan ti Kasjengar aramiden ni Alan. Nga uray no agpukapukawan iti paraangan. kabagyan ni Alan ni Kapitan. Adun adaras nga agpukapukaw. Ngayon baybayan lang ni Kapitan. Ay, kabutbutang day di atao. At dapay imot na apaltaw. Paltugan na kanaw di agtatakaw. Nanang, No saan pa'y laeng aksyonan ni Kapitan, ay siya kun amismaw ti agipulong kadagiti pulays. pasensya ka na. Ano ba ito lati may intriga ka na pasadaak iti tricycle bakit? Nakapoy ti pasada ita? Ay, katanya nga ron nga eh. Nala, agsukat kanta ni. Naidasar kun di kanenta. Amo ka mabisin kan. Ay na. Wen bakit? Mabisi na ka talaga. Indanon ko dito balay tibisin ko. Talaga asinapa kung tinagluto iti pang malumanta. Taamo ka mabisin ka asumangpet lakay. Agyaman na ka, tanasingpet ka ng asawa. Uray no basit lati mapaspasadaak. Naragsak ka. Ken man nakahawat ka. Di ka madanagan. Adan tulak ta pagsayaatan ti biyagta. Adda ka asi ti Diyos. Wen bakit? Saan ta mapukawan iti namnama? Litaw! Kunam lang asino ka nga giparparada iti tricycle dito dalan. Ha? Ha? Ni Alan jag pukpukaw iti paraangan. Hoy! Pakibyangan na amin aparadaan ti tricycle. Ay, inakpay man kasarita bakit? Ala, umuna ka namangan. Pasensya ka, Manong Alan. Imparadak mo't itinasaya ti tricycle ko ha. Saan mo't ang makasali iti dalan? Nangalami tilay mo nga iparadam ti tricycle mo iti dalan nga agturong iti balay ko. Ha? Di mo kumamot pagpupungtutan ti tricycle ko ang nakaparada manong. Saan mo't ang makasali ko nakmanan? Nay, tagrason ka pa'y lang. Dinanog nakmaten, Manong Alan. O niya, lumaban ka! Ipakita mo akabalan na. Kuha, sana ka lumaban ka. Ipakita mo ang malalaki ka lito. Makita mo na ito, ha? Ha? Paltog? Kaya't mo tapaltugak na itaulom, ha? Ni, saan Manong Alan? Di na kumamot paltugan. Pangasin. Idulin mo na itapaltog mo. Sana ka lumaban. Mabutang ka mo lagayan lito. Hala, yalis mo na ita tricycle mo itinakay paradaan na. Darasan! Uwin Manong Alan. Iales kong ti tricycle ko. Talagang aglablabesan day jay nga Alan. Sa dino tayan, tiyawanan bayan, ha? Apay ka di tatang. Anya manen tinaramid ni Alan. Kano dinanog na nilitaw. Anya. Dila nagpainan ni tinaramid na. Agasam ta dinanog na dyan nagsimpatatao. Anya. Agyaman ni Alan, ta sana bimalis nilitaw. Binaybayan na lang, ti panang danog na kangkwana. Tatang. Diyak, kaya't na dyan manugang. Satanas! Ibabay na ti pamilya tayo, anak kaw. Siya kun ti mababain iti aramidan na tatang. Mabainak at talagan. Nagposko la talaga ti panagrurupa na. Ay, nanusan la dakas ti mangdangran iti tao, dinanog taon. Mga no matagbat ko pa'y. Tatang. Ay, talaga nga ramidak na ito, no siya ti mapunwan, nay. Di nakita ni Tigas Tasali. Jacket, dito pa nagkit-kita na. Sikan ti pagsasaritaan dagiti kaaruba, Alan. Di mo kano amu ti makikaaruba. Dinanog mo pa yung nilito nga awan basol na. Anya ko mano jak amo ti makikaruba, ha? Awa ang tinasakit na bakrang ko. Mabut-butangan dagiti kaaruba kan ka.
Tanaglaing ka amakiapa, Alan. Rumbang lang ang butang da kanya. Talaga kabalak ti pumatay nga uray kaarubak nang runa dayjay alito. Kaya't ko katapatayin dayjay tao. Tanangam ti panagsasaong, Alan. Saanin ang nasaya at day tangar aramidan. Sana ka mabutang. Rumbang lang ang butang dagiti kaarubak kanyak. Iso adinak man pakibibiyangan si kasali. Uray si ka nga asawa. Kabalan ka adang rano kontra-kontraan na. Awan kabutang ko nga uray asino dito yung lugar tayo. Adapal to ko? Iso nga awang kabutang ko? Ni, si kamot gayam sali. Uwan, Roma. Umayak agkid daw iti pamakawan. Gapoy ter aramiden ni Alan nga asawa. Mababain naklaw na yan. Gapo iti inaramid ni Alan kinilitong asawa. Sali. Nang runa iti aramiden na kada kayo nga ag-asawa. Awan mo't basol yo. Ngamno apay akagura na kayo ti asawa. Ay, Mababain na ka talagan, Roma. ni, agluwa ka matan, Sali. Gapo ta maumakmatan. Nagdagsanan ti barukong ko. Ay, naalala. Gusto daytan. Di ka nagsanit. Panggap ko pa yun na panawan ti asawa, Roma. Anya, Kaya't kung ti makisinakan ko na. Sa anak matan anaragsakan ko na. Nasaya at mata nagsabat ta diti parangan, Alan. Ne, ada ka ni bagang kanyak tatang. Mangibabayan ka manugang ah. Diyan lang kumanin pa asawa ti anak ko ken ka. Ne, anya ka din tayo nga ibagbagam tatang. Nagalas ti ugali man ay kamkamang. Mabit man lang tatang. Naglasto ka mo tin, gagsasaw. Sikat tilas to Alan. Ibabayin na kami anak ay kamangam. Awan karba nga mamangdangdangran iti tao. Dakat di pa nagsasaw matatang. Abay, di mo kabutang ti palto ko? Anya? Ada palto ko. Ha! Oray man sikat ti ama ti asawa saan ka kabutang. Anya? Paltugan ka no, di ka pa ila sumanaw. Ha? Ala, agsaw ka pa ita, dahil tuyan palto ko di kasaritan. Tatang. Nagasata kita ngal daw. Bakit? oh, apay ka di lakay. Inarkila tibak ng ti tricycle ko. 5,000 imbayad na. Oh, Talo lang nga dara sa nagsubli ti tricycle ko, anang bunag ka dagiti gargaret na. Ang inikanak iti 5,000. ay na, nagsaya at matan. Saan na dahi ta bakit? Alain na kano pa driver na. Ha? Imbagak ngamin akabalak ti agmaneho ti kotse. Iso nga alain na ka family driver da. Ay na, nagsaya at ka kami na tao lakay. Isa pinaraburan na ka ni Apo. Wan bakit? Nagsayat at talaga ni Apo Diyos ka tata. Wisit! Naabakang itisugal. Saur kayo ah. Abay kumasaur kami, Alan. Isubliw ti kwartak no diyo kaya ti matay. Ang taga paltok mo ah. Isubliw ti kwartak ngayon abak yo. Tapno nasayaat kayo. He! Sana mamalayin. Noon tapaltok mo. Ang damot imukot. Natayin ti asawa, Diyos ka. Saanin anay sambot ti biyag na dito ospital. Pati parang tipakinakang mga nagkaw. No saan kumanagaramit iti saan anasayaan. Si bibiyag pa'y kumaniala. Siguro kadagiti nakakita kat basol ka no ni Alan ti ate. Naabak iti sugal. Kati palastog na ti paltog na. So aday jay pinagsubagsuldan. Nakataray man din ang bagsulkan ko ana. Nalamit ngaglimlimagayin. Nagaramit, isa na nasayat ni Alan. Iswa,
Saan mo tanasaya? Tinagbanagan na. Diyos ko, pakawanan ni asawa. Biyag di tao. Ha? Asino da kadwayo asin mangpet, papa? Iso ninanam nga ana, iha. Nobya. Ha? Ana, honey. Iso ni Cindy nga anak ko. Hello, Cindy. Kumusta ka? Sige, sumurot kayon, papa. Oh, come on, ana, honey. Sumuratan. Umay ka. Okay, Randolph, honey. Cindy, mabitlag. Umay ka, taday, bagamay ka ni nanam nga ana. Di na kanin kaskaso ti anak mo, honey. Pasensya mo lang kuman ti anak ko, honey. Anya kayo umatan, papa. No kaano alimakay kayo. Isumot di pa ng asawa yumanan. Iha, panahon mat siguro ang tapno sangwag ti bagig. Napagadal kan, anda pa yung trabaho. Naitad ko ti pagrebangakas na ganak mo. Ngam sana kaya't asawan day tabay-bayan kan. Adaklat tayo ti likuda, mamang suporta iti anyaman na plano para iti masangbayan. Amo, kamawatan na talakaya kon. Lakay kayon, papa. Saan na masapul ang mga asawa kayo? Awan binakatan kanlin na kayan iti panangasawa iha. Pagayatan mi adwa kan ni Ana daytoy. Panunutam lang anak ko. Numakyasawa kan to, ipanaw na katipakyasawaan. Asinong tungay ti kabadang ko no sisyak matan dito'y balay. Saan niya pagdanagan dayta, papa? Tadi kay to panawan. Ibagak to'y tagbalin nga asawak tadi ti balay ti pangnaadan mi. Papanawan yun ti babae nga isang patyo. Diyak kaya ti kadana dito'y. Saan? Ladingit ang iha. Ang mayayatag ni Ana. Kaya't ko nga'y kasar. Saan? Diyak kaya't, papa. Orean niya't mapaspasamak. Diyak kaya't nga ikasaryo dayjay. Naisagana kami na nakasapulam ang mapanagtrabaho, Cindy. Mangan kanton, wan, tainak mat agrobuatan, tasumrakak manan iti trabaho. Pumanaw kan diti balay. Saan may akasapulan ti serbisyo? Pangasim, ha? Di mo kumamat riribukan tinapinta sa linangan mi iti amak. Ang mga non niya ti maramit ko kada kayo. Nang runan no patuluyan nyo ti plano yung apa nagkasar. Insangput nyo ti bagiyo diti balay. Pasensya kan, Cindy. Saan matla siya ti akin pagayatan iti daytoy. Nagsaritaan mi adwa ken ni Papa. Huston! Agkalingtagan kayo pa'y lang. Amok tumatlada kayo tinangkamat ka ni Papa. Basta di yung patuluyan ti panagkasaryo. Period! Dahil iti solusyon ti palikot mo, Cindy. Nagtagay ka? Saan na kami inumi ti arak? Anya? Padasa mi na. Makalipat kay ti palikot mo. No uminom kay ti harak. Anya? Un! Ba't dyan na ka ni? Alan, rama namon dito. Malipatan ti palikot mo, ije amam. Ala, inom mo, ma'am. Sige man nga rod. Barang may liwliwag ko ti parikot ko. Wen ko naglangaraw din. Ala, rama namon. Aking balay din nang ipanam kanya, Gleo. Hotel tayo ito eh. Maturog ka dito eh. Tarabiyo na yun. Sa pahantan tulangan ta, gawin din tong bigat. Habi nga rod, ngararakupan nakmatan. Agayon na yata sana eh. Inaklon na kita yan. Nalipatam ka din. I love you to. Kunam itay kanyak. Anya? I love you, Cindy. Ikasal ka. Tagdarag ti mapasama ka na tayo tarabi.
Iha, apa di ka pala bumangon. Aldawan, di ka kadyag trabaho ita. Jak sumrek papa, aglaladutak, kan maditirusok ko. Anya, apay ngay? Maulawak, panawandak pa'y laang, maulawak ngagmulagat. Sige. Agam na saya siguro no ikagpa-check up. Saanan? Banog ko la siguro dahito eh. Hello, Cleo. Apay nga mawag kasi di? Itayak pa nga mawawagkan ka. Nga maapi nga italasong batang ti cellphone mo. Ay, pasensya ka. Makumi ko makumin. Apay nga mawag ka. Nasuro ka makabulan na di ka nagparpalit na. Wanatan eh, masikog akon. Anya? Umay kan dito balay. Tamakisarita kan ni papa. Ikasar na kon. Uri awan nagkinawatan ta. Masapul nga ikasarnak. Ta nagbunga tipan na kailawaan ta. Kwa? Kasantipan na kasigurado. Asyap ti amaday ta sikog mo. Ha? Kalpasan ti amin kas sa tibagam kanya? Minsan pagod lang na iwan ah. Kan kalpasan na tingal daw. Santa na nakit kita. Ultimo text kan awa. Kat awan komunikasyon ta. Si kala ang tinakagaraw kanyak, Gleo. Sige, bye. Ha? Hello? Ti awanan ba na lalaki? Kasano nga ruditan. Aganak ka na balasang anak ko. Anya pa'y ngay, wanan apa pa. Sa dino ay ati balay tayo siya aglayo. Tasyak man ti makisarita kan ko na. Ay, baybayan yun. Total, saan kumot ngay ayatan? Anya? Nabartel kak ngamin hindi. Iso anay rukmak ti bagitkan ko na. Saan ko nakamatan day dya tao? No pagtalikudan na ti putot na kanyak, awan bibiyang ko. Jak tagtatakkunan. Napiksa akon, papa. Kabalak man ang tagtrabaho. Ay, asino nga iti mga awir iti anak mo? Katya asawa yo awawiran na tanak ko, tap nagdaserbi na ang makipagnanaad ka na tayo. Anya? Ang iya, adda trabaho ni nanam nga ana. Kasanon ti panagdait na iti pwesto na. Mabalin na matagdait dito balay. May mayat pa dito tasaanan nga agabang iti sentro. Sige, takasaritak tungarod. Doon niya ti kunana anak ko. Kuhan, awan problema iti dayta, Randolph. Alaak ton ti makinak ije pwesto. Ta dito yun balay ti pagdaita. Agawat aktulat ta kadagiti padait da kanya. Kaya na, mababay na kan kanana. Pasensya ka ni ti anak ko, ha? Nakasupsuplada kan ka. Agam kasapulan na kamatlagayan. Iso nga ron nga inasawa yo. Tap nanda katulungan nyo dito balay, papa. Sindi saan kumamat akas na ti panagsasaom. Respetwam kumamat ni nanam nga ana. Didak man pilitin namang respeto iti kagurgura ka tao. Nuawan respeto may ti asawa. Siyak nga rod ti respetwam. Sige, sige! Masisakit yun ay babae ngam siya. Mangipanagna ka talagang awanan patag ko kada kayo. Tadanday babaya kasukat ko. Sindi! Agsubli ka! Huston. Bye-bye amon, Randolph. Nasaya at adakan, Cindy, anak. Kalkalpas ko ang nagluto iti suman. Agmeriendakan, ta nakaturog pa'y ni baby. Ala, sumrakan. Nabanugak iti trabaho ka. Ala, agtugaw kan. Taalaw kon dito isalas tilinutok asuman. Mangan ka pa'y pagin inanaam. Sige, darasam nga rod. Nakasingsingpot mutlat ta kanya. Nga uray basbastos. Parikatag man iti husto. Tapno mauma. Kat isuntag disnudo a pumanaw. O, adto yan, Cindy. Mangan ka, anak. Nan. Anyamat da ito yan, nagtamnay. Ngam ka naglata ta mabisinak. Sana na imas tilutom. Ayun, gayam. Ipadasyon to kin ni baby na ito, yo. Nang daitak iti terno abistida, yo. Ha? Dinait mo da ita?
Wen, amok ngamin ang mahilig kang agbistida iti kasto nga style. Agpada ti style na. Ken agpada pa iti kolor ti bestida yu iti anak mo. Tay paborito ka kolor ti dinait na bestida mi. Medyo dakkel pa kini baby dayta. Yung pagdakdakkelan na, ingagarak nga indakkel. Tapno mabayag na ang mausar. Oh, magusto ang kadimot lang, anak. Saan? Pag anok ko madayta. Ngam awatak lata, tay basura. Oh, hindi ka umasasidagkan ni Papa ah. Kasangay ko ita. Diyak kaya tamamuan dagiti nagsangpot a kakabagyan mi anang asawa manen ti amak. Sige, dukas tati kayat mo, anak. Mas dawak mo't ngamin kun ka. Tadi ka pulos mangrik na. No siyak ti ka, pumanawak langan. Ta sana ka welcome iti dahi ti abalay. Inaramid kun ti amit akabalak. Maawat naklaang kas may kadua nga inam. Ngamawan lang tagayam. Urian niya pa iti mapaspasamak. Di kan tumaawat a pulos. Ha? Ni Papa? Natumba ni Papa? Apay nga tan! Oh, di ka umasidag. Da kami ti mga sikaso kan kuana. Kaya napasawa ka niya di kastoy. Diya kaya diya Valina Maldonado. Papa, naatake kayo. Kat paralisadon ti kagudwa bagiyo. Ayun ni Ana. At ay balay. Agpaimbag kayo tap no makaawid tayon. Aywan, agawid akbita. Inakitaan dyan ako. Ha? Nakaturog ni baby itindayon na. Kat nakaturog mo't ni Nana Ana ang nakatugaw. Ada ka mat gaya mo, Cindy. Kumusta ni Papa? Kasjay marigatan lata. Ay, nagrigat gayam tagyan ni hospital. Makapuyat. Siya kumangamin ti rumbang amang bantay kini Papam iji ospital. Sublatan ka tapno makainana ka balasan ko. Ala aginanakan tanakaturog pa iti anak mo. Gundawayam ti maturog. Tagrubuatak mat amapan iji ospital, Cindy. Anyan ti kasta nagpambanagam, Rando. Aking bagak to, Ana. Dilak mampanawan. Saan? Apay kumapanawan ka. Adaak lang dito'y ang mga sikasukan ka, Randolph. Ay ayatan ka. Di ka mabalinabaybayan. Gawala. Nakasisikwet ka. Sapay ko ba? Tadi kanto mauma. O mga asiraso. Kanya. Saan to Apolos, Randolph? Ikari. Ha? Ni Gleo tumawag. Apay nga ta. Hello, Gleo? Nakalagip kamot ngay mawag. Kumusta ka, Cindy? I miss you. Ha? Anyat naknakan mo. Kaili pa na ron. Mabalik ka din nga kita, ta? Ako busy Naatake nga ni Papa. Kat iso ti pa ka kumikumak. Natake di, ama? Baldado? Wen, sana makapag na. Kan sana maawatan ti sa una. Anya? Umayak na rin dito balayo. Ha? Please, Cindy. Pakawanan ako man. Nakasagana ka mang sunit iti nagkurangakan ka. Ken iti anak ta. Ha? Nukas ta? Maklon mo ti anak ko? Wen, sorry, Wen. Ika na kumapa iti may sa chance. Umayak dito balayo. Sige. Makaamu ka. Nana Ana, tangay adamot ni Gleo akaduak dito balay. Tag na agdan dito Kan agdan na kamin kasagasawa.
Mabalin mo ti pumanaw. Tada kami ti mga sikaso kan ni Papa. Ado tayo una yan dito balay. Anya, ngam, Cindy, kasapulan ni Papa. Apay, awan pa nagtalag mo kanyak. Kitaan mo't basit ti pa nagsasao manana. Ta makapasakit ka mo't itirik na. Kas lakit din ibagbagang may responsable ak nga anak. Ni, sana kasta ti kayat. Kasta! Kasta ti kayat masawan. Di mo lang may diretso kanya. Sige, amok akaguran na. Amok adinak tumaawat ang may kadwa nga inam. Iso sige, itad ko ti pagragsak. Pumanawa. Ngam pang-asim ko mga rod, tadi mo baybayan ti amam. Day talaang ti pakpakaasit kan ka, Cindy. Cindy, kumusta ti negosyo iti amam? Siya ako na ti mga sasikaso. Iso ang nag-resign ako ni ti trabaho. Kasta ya. Andiyak pa'y nga rod na ibang ko ti kwarta ang nagkapoy ti negosyo mi. Kurang nga min ti oras ko itayan. Ha? Kasta ka ni? Kuyugan ka mapan mga ibang ko Ay saanan. Siyak tulat tanin dun bigat. Asikasum lang ang ti anak ta kan ni Papa. Ay na. Ni. Awan ni Gleo dito idami Ha? Apay ang nakalukat ti kabinet ko. Katsak mo't linuklukat ang dayta. Ti kwarta, kita kadagos. Awan di tibag ko. Nalukat ang tibag ko. Ala, sapay dakalagat at daychay. Gleo, ayan mo. Ay, isulakit di tinangalay ti kwarta. Ti awanan ba na lalakin? Bakor ka. Aginawak, Papa. Arya, agkasar kayo kay Gleo. Nag-text itay. Pimanawan. Kat saanan nga sublipay taga-broad ka no. Arya, Awanan ba yung dayja lalaki? Idarom ko. Tinakaw na ti kwarta tayo, Papa. Arya. Huston, anak ko. Tama nga numarin ti kapsat mo. Agpambarto manan. Huston wan. Ay, una yun ti kastoy. Basit pa'y lati inaunang anak ko. Ngam, naganakak manan. Tiawanan ba'y nga lalaki? Apay mat nga na nagtalag kakadago si tiday dya tao. Sana bale, tanakabalo din tiawanan ba'in. Kas dya tirumbang kan ko na. Manangalilaw lang arudan, agtatakaw pa'y. Hindi, anak. Tulungan ako, anak, si anak. Uwan Papa, mabit lang. Ay, anyamat dun. Agigiddan, dagiti asasi kaswag. Diyak mo ti una kada papakan dagiti anak ko. Hello, Cindy. Nakaawag ka, Mat. Kumusta kayon? Kumusta ni Papam? Kastoy, Nana, mabambanugak dito yan. Awan ka dua ka mga sikaso ka dagiti anak ko. Kastamat din ka ni Papa. Anya, kay asawam ngay. Awanan, Nana. Pinaybalod kun, tatinakawan na. Anya, Nana, pangasiyo. Kasapulak ti tulong yo. Iso nga umay kayo kumadito'y balay. o sige. Umayak adagos, balasan ko. Pagkawanan da kumanana. Nagtangsitak kada kayo iti kalabas. Ang amita saanan. Ta nagbabawya akong dagiti. Diyak gayam kabalan nga si kasuwanda papakan dagiti duwang anak ko nawan kaduak. Mangala ako may ti private nurse ni Papangam. Kurang ti budget.
Maluglogi nga mi na dagiti negosyo ni Papa tadyak mo't unay maasikason. Ala, siya kundi makaambo ka dagiti anak mo. Kastamatan kini papam. Basta si kaswang tinegosyo yo. Di mo ko mabaybayan. Wala na. Kasapulag kayam titulong iyo. Nangro na itataduan ti anak ko. Nagrikat. Talaga anarikat balasang ko. Ngambalampasang tubad laang dagita. Sapay lang kumaa. Ulit at daw iti pamakawan. Pagawan ang kumanana. Biyang di tao. Naimbag man, tanakimisa kayo manan nga agasawa, kabsat Roy, kabsat Jemina. Uwan nga rod, Madam Alma. Kaslada nga min kurang kada kami, no aglangan kami ang makimisa. Kumusta nga madam? Ay kat nasaya at lata, kasin apo Diyos, adulata dagiti bendisyon asumangsangbay iti biyag ko. Ngam ay na, didak man awagan iti madam, ta sa anak mat anangato a tao, nanumuak laeng. Nanumo kami met, madam. Taan na kaurape kami laeng. Da kayo talaga. Almalatan. Ay, hintayo pa'y agmerienda. Ilibre kayo. Ala, kababain, Madam. Anya akababain. Umay kayo kitin. Pag-istoryaan. O sige, mangan kayo lang kakabsat. Kanan tayo amin ti in-order ko. Nakababayin kitdikin kan, madam. Wan nga rod Aywan, apay ang nagadayo ti umay mo pakimismisaan, Madam. Kat adayo mo ti lugar yo dito eh. Wan, ta dito'y tinakaidistinwak amang ikasaba iti sasao ti Diyos. No kasta, saan ka lang makimismisa? Agkas ka sa baka pa'y, Madam? Wan, kapsat. Pakaragsakak ter aramitek. Tani apo Diyos ti daytayaw ko. Babaan ter aramitek. No kayat yo, mangangay tayo iti Bible study iti balayo. No kayat yo Ay, uwi na ma'am. Kayat niya, tapara iti Diyos matday ta. Wan, Ma'am, kaya't miday tasing-asing mo. Okay nga ron. Nga mabalin ka di, asandak nga awagan iti madam. Alma ko na yulatan. Ado nga minan dagiti agtutubo asumsumyasi iti dalan na. Iso ano addaan na kyo, wano ka na kanyo nga agtutubo, ayaban nyo ita. Tapno agdengag da iti sasao ti Diyos. Ado at agtutubo ije purok may kapsat. Nasaya at nga ron. O kaano ti kaya tiyo pa nag-Bible study tayo ije balayo, kakabsat. Tata, adda maangay a Bible study dita balayin ton malam. Umay kayon to Anya nga oras balasak ka. Alas 3 iti malam, Tata. Mangrabi itay to ni Jebalay. Ay, sige nga raw. Ayaban yun tumot po ko yun Sige, balasak ka. Nakayulatan at mapan, Lolo. Agbati akong diti balay. Ay, sana mabalin na. Umay katagdengag kamay. Ta saan ka makibismisa? Agbati ak nga roden, Lolo. Umay ka nga road. Tada kayo kanong agtutubo ti kang runaan nga daijay. Apay tadi ka makauawat ay aldain. Basta mapanta. Makadlawa kong awin eh. Oh, apay Alden. Nagadutin basa itay ni Ma'am Alma iti Biblia. Ngam, di namat inyis plikarte kahit nasa wine. Wan nga ron. Diretso pa iti panagbasa na. Tugli pa kon. Ala, urayan talatan amalpas tayo. Agdengag talatan. Day, si kamay gaya balasang kaw. Awan tata, taumayak ag kasaba.
Ikanyo kumaiti oras ti Diyos, Ana Marswa. Oray sumagmamanula a minutos, tata. Umay kayo ibasaan iti Biblia. Sige balasan ka. Sobra ka. Sa nabalay tawan tararamida ka. Nasaya at ngarod, tata. Ada ka di dya apo kuyo? Hinanapan man nakibasketball na. Ay sus, daytan ti bagbagak. Naimbag ano saan nga agbisbisyo jay apo kuyo, tata. Ay na, aginom nga ron iti arak. Kan isungsong na dagiti kakasinsin na ngagsugal. Sana bale, tatumulong ak amang ikararag iti apo kuyo, tata. Tatang, ada na ibagan ni Sister Alma kada kami. Anya day tawin eh. Mangangay kanu itigimong para kada kami agtutubo. Ay kat nasayat ha? Nasayat ti kasta. Taimbis nga bulakbul kayo. Agsimba kailangan. Wen nga rod, tatang. Kan mang train kanu kadagiti nalaing agkanta. Tamang bukal kami iti choir mi. Mayat ti kasta nako. Sige. Suportaran nyo. Tanapintas ti plano na para kada kayo agtutubo. Ay, papanam, alday na pa. Inak makimisa lulo. Nasaya at may apa. Kahit, kumusta ti panangisuro ni Sister Alma kada kayaw? Mayat lolo. Naragsak. Tapasaray agkan kantalat araramidan mi. Saan ka mamaburing? Sige nga raw. Itultuloy mo na itapaw. Sister Alma, agyaman unay ken ka. Ay gapuken ka nagbalbaliw japo ka. Ay na instrumento aklaang ti Diyos, tata. Siya ti binaon ti na Marswa amang ibunan nag iti sasauna. Ay, naimbag man tadinteng ka diti lugar may. Matulungan dagiti agtutubo, iti kasta nga raramidem, Sister Alma. Wen, tata, tasayang dagiti talentuda. Ado ti talento dagiti agtutubo ditoy. May mayat matlaang no saranda dagiti talentuda para iti pakaidaydayawan ti apo. Wen nga raw, ket pagyamanan ni unay dayta. Dumgag kayo, ta good news ko kada kayo. Gaputa na sisingpat, kan natutulnog kayo nga ubing, agtor tayo. Teka lang, mayat. Siyak ti sagot iti gasto sa inyo nga agtor. Sa di ti pagturan tayo, ma'am. Sursuran tayo ti intero a Luzon. Yes. Premyo yo kanyak dayta. Gapo iti kinatulnog yo ubing. Awan na yaman na. Ni Apo Diyos ti mapadayawan. O anya, nairubot mo amin ng abalunam nga agtor, anak. Wen nanang. Adoy tinayin ti kwarta, manak. Saanin, tatang? Inikan na ko ni nanang. Ken ni kano Sister Alma ti makaamu kada kami. Isu ti makaamu iti amin magastos. Alam latan, tapno danayon ti pakit maning. Ay, agyaman nak nga rod, tatang. Ala, sumrag kayon. Anya nga'y karamidan tayo dito Ma'am Alma. Kasi niya ramin natin. Aking balay dito Kaslahan tad house mo dahil ito'y abalay. Ala, sumrag kayon. Saan kayon asumanao? Ala, sumrag kayon tagina na tayo pa'y sa tayo ituloy ti agtor inton bigat. Aking balay dito ma'am. Balay ko. Ala, dito'y kayo laang tayo naggumatang ititaraon tayo. Bukas ta, at dan di magbagam nga agtutubo, Alma. Wan, Gusto nga ron. Ala, mabit lang takasarita dagiti kakadua ka. kwarta mananda ito eh. Numaitad dati kwarta. Pumanawak manan iti daytoy a lugar. Taynak manan nagpirok iti agtutubo iti sabali a lugar.
Madi at talaga, Winnie. Nakalak itirwar. Saan ang malukot ang tiri daw? Nukas na, inlak ni Ma'am Alma itirwan. Uwan, Winnie. Ngam apay ang masapol nga ilak na itirwan. Sa balit agparparik na kanyak. Awan matatao dito abalayan ang ipanan na kada tayo. Kan madlaw nga awan tiyag nanaan. Wan nga rod, kan direhas amin atawa na. Ha? Ala, mangan kayon. Di mata nga kiti taraon. Mabisin kayon. Kano tayo pumanaw dito? Hinton bigat. Aginana kayo pa'y. Sister, mabalin ka diya saan edito iti pagturugan tayo ta nakabutbutan. Di mi kayat dito eh. Saan anatangken ti ulo yo? Noan niya timbagak. Masapul nga tungpal kayo. Nawatan nyo. Ha? Saan kayon ang makapanaw ditoy? Tadaw may mga nakada kayo ditoy a parokyano. Anya? Parokyano? Wan, ha, di kayag danag. Tati mapaglakwak kada kayo. Ibingayak to dagiti pamilya yo. Anya, ang dimot aktor ti gagara tayo dito ay madam. Awanan ti adupay asaludsod. Basta agtulnog kayo kanyak. No diyo kayat ti madangran. Nawatan nyo. Di mi kayat dito eh. Pumanaw kami. Sige. Padasin nyo. Tadakas ti mapasamak kada kayo. Hello, Winnie. Nanang, inlibas ko na timbawag. Delikado kami dito ay nanang. Saan kayong apod no ang mga kasaba ni Ma'am Alma? Anya nga ron ngay, kan sa dino tayan yo. Tsaka muna niya lugar na ito nanang. Tulungan na kami kuma. Bugaw sa ni Manang Alma. Takayat na kami nga ilapo. Sige, kadamanin ni Manang Alma. Bye. Hello, anak. Ay, Diyos ko, tarabayam ko mati anak mi. Kastamot tan dagiti kakadwana. Sino pa iti saan anang isurrender iti cellphone na? Kurang da ito'y. Si Calden. Ayan ti cellphone mo. Ada-kada kayon. Dahil ta nalabas eh. Si Kawini. Ayan ti cellphone mo. Ay, kwa. Tumakder ka takapkapan ka. Kwa. Tumakder ka kunak. Ha? Saan asyak tiluklukon nyo, ha? Ha? Makita mo. At damot dito'y bulsam ti cellphone mo. Ha? Di mon maala kanyak dito'y. Agsagana kayo. Tapaumayan dagiti parokyanok amang gatang kada kayo. Pangipananda kada kami, madam. Kan asino dagijay. Anya, sindikato na dyan nga Alma. Ay kunak manumangas kasaba. Naging kuko na lang, tata. Ay kahit anya nga no daramidin tayo. Ay nadya po ko, kumusta nga tan? Abangan no patayon da. Agdadanggay tayo nga kararag, tata. Inyo man mimutkid din kadagiti pulis dito abanag. Ngamgiddanan tayo tinapas nagkararag. Taday tati kabilgan nga armas tayo itagundaway, tata. Alden, kasano tayo ita? Di tayo mapukawan itinamnama, Winnie. Kakadwa, agkararag tayo. Agkay-kaysa tayo agkararag. Kasta ti aramidan tayo. Kat kalpasan day ta. Ikagumaki mang kita iti mabalin tayo apagloran dito eh. Tada na saraka kabasit abarita itay. Iso ti aramatan tayo tapno makalibas tayo. Basit lang ano sa kakadwa. Maikatan ti do alandok ti rehas. Mabalinan, Alden. Dara sa inyo. Tawan pa'y Madam Alma. Sige, muna kayo arumar. Sumaruno akton. Daras niyo kakadwa. Adatan, Alden. Dara sa inyo. Rumor tayon. Awanan bain dagijay at tao. Nakalibas na. Ulbot ka matgayap. Ayan na nga eh. Aqua, ay Diyos ke, nakalibas damutan. Ulbot ka kada kami. Anay ko. Isublim timbayan mekan ka. Manangalilaw ka. Pinaglibas mo siguro eh.
Saan, sir? Patyanda ko ba? Isublim timbayad mi. Pulis! The pulis, sir! Kasano na ito yan? Mairaman kami kadi amatiliw. Awan pasol ko. Kasyandak. Di na kibalod. Kasyandak ko ba? Ikaw ang tinaramid mo, Alma. Manangal lilaw ka matgayam. Dandanay na isagmak dagiti anak ni kapukan ka. Pakawanandak ko ba? Kasyandak. Di na kipabalod. Pakawanandak. First time mo ti mabalon. Wan. Nagbasol ka, wano, napabasol lang. Nagbasol ako. Alaga, tanusam tagyan diti pagbaludan. Tauray siya. Aminado ak mo ta nagbasolak. Ado ti nagbali na kasok. Iso masapol nga ikarok diti pagbaludan. Narigat tagyan dito eh. Kas makita mo, nagado tayo iti may sasilda. Napudot. Kan limitado ti makan. Sana kasi Jerwara makan mo amin na kayat makanan. Dito'y kat limitado. Di kag sangit. Sangwam di naramid mo. Masapol ngagbalin ka na tipker. Tasi ka tinang pili ti kastuyan nagtumpalam. Kasbad kanya ka. Ngam may kararag ko asapay ko mata makaruwarak mo ilangan dito. Isosi ka. Agkit daw ka iti pamakawan di apo. Pagbabawyam nagiti nagbasulam. Niya po Diyos lang ti mabali na pagkamangan tayo. Nangruna ka da tayo nga dali ti pagbaludan. Sige, maturog kan. Maturog ak matan. Rabiin. Nakaturugan nagiti kakadwata balong. Sige. Umuna ka na maturong. Diyak pa'y makaturong. Sige, makamu ka nga ron. Di ka nagladladingit. Agkararag ka kitay. Diyos ko. Kanyan na ito'y ginararamid ko. Pagawanan na ko ma. Diyos ko. Magbababawi ang tinagpasulak iti pada katao. Kastamatan kan ka, Apo. Sabay kumata mapakawan na. Kundi na kumabaybayan dito eh. Ikan na kumaitikiran ti pakinakam. Tapno malasatag na ito'y apanosa na ipataw kanya. Biyag. Titaw. Juna, kadagiti amin nga agararam kan ka. Asino nga ti planom nga aklunan. No da kayo ti damagak nanang. Asino ti kayat yo para kanya? Ni Jun ngamin madlawan na singpet. Kan man nakimisa. Agpada tayo gayam iti kapaliiwan nanang. Ni Jun mo tinakitak anatak ng kadakwada amin ngagdatdatan kanya. Kan isu ti pakarik na ak iti ayat. Agad, anyapay lang ardar aramidam nga ay. Aklo na mo na. Agpadamot nga da trabaho yo adwa. Nanang, talaga ang plano kun nga aklunan ni Jun. Kat naibaga na nga agkasar kamin, patgakon nanang. Sige, makaamo ka anak ko. Ay na, tapno ibagakan ka, kapsat. Manipod nagamamu da John kan ti anak mo ani John nasursuron ni John ti makimisa. No kasta. Kadagito'y laeng makimismisa ni John nga anak mo, kabsat. Wen, kapsat. Ay na, idi saan na pa'y anam-amo ni John jak maawis apulos asumrag iti simbaan ti anak ko. Maragsakan ak ngarod, tadakkel tinagbaliwan ni John idinaamamo na ni John. Aya, mayat nga ron ano kasta kabsat.
Manakimisa nga minti anak ko. Di na maliwayan ti mapan mangidayaw iti apaw. Mayat ti kasta, kabsat. Uray kasano ti kinabisi tayo nga trabaho. Masapol nga ikan tayo met ti Diyos iti oras na. Tano saan agapo iti apo. Awan tayo dito'y abiyag. Iso ang masapol aditay liwayan ti agyaman kan kuana. Babaan ti intay panangidaydayaw kan kuana. Una kabsat, husto launay daytaan na ibagam. Anya kay met tenanang. Didak pa'y amo nga ibainan met. Apay, Jun anak. Adda ka di mati nga inaramid ko. Nangagkuting bagbagayo iti ina ni Jonah. Apay, masapol nga ibagayo nga itala na sursurok ti sumbrag iti simpaan. Ay, pasensya ka na anak ko. Ibukbuking dak met nanang. Naibagaklaang mo, anak ko. Wen, ngem saan nga amin abanag ket masapol nga istoryaan nyo iti sabali a tao. Pasensya ka na anak ko. Pakawanan na ko ma. Agkasarta ko man, Jonah. Adakan ka dayta, Jun. Di ka madanagan. Makitinulong ak iti magastos para iti panagkasarta. Uray simple la siguro na selebrasyon ti kasarta. Basit ti awisin ta bisita. Dayta, ket no okay laken ka. Una, awan mat problema iti dayta. Kinapatag, agbalin aligal kan mabindisyonan ti panagdanata. Wena, dayta ti kapatgan, Jonah. Practical ti biyagitan. Sana na masapula nagarmo ti sagana. Uray nyaman dayta apasken. Wan, Jun. Pagsasaritaan tayo nga rodan ti kalay sata. Talaga? Makiasawa ka, Jonah? Wan, Marley. Inton o may abulanan. Ala, kat no plano may matantag kalay sa ni Jasper ang nobyo. Ni, kasta yan. No kayat yun, di ag double wedding tayon. Maminsan ti gastos. Ay na, nagmayat kat kuman ngay no kasta. Ngam, urayan mi paimot ngamin asumang patikab sa tinobyo kaagapoy ja abroad. Sa amin to pagsasaritaan dayta. Kasta yan. Di sumaruno kayo dun. Kapilitan na kasta. Akat kumusta ni John? Kasmay sa nobyo? Mayat, naragsakak. Takaskan kwa na ti pakiasawaak. Namati iti apo. Naasidag iti Diyos. Ay, agpada ta Uray siya. Naragsakak mo ti tinobyo. Tanasinpot lang arudan. Nagagatpay. Kan kang runaan ti amin. Kasi tinobyo, naasidag mo ti apo. Amom ka diya, day ta ti numero 1 asap sa pulak iti may sa atao. Ti man nakimisa lalaki. Agpada ta. Ngamin, mamati ak nga awan to ti rumso aparikot iti nagbaitan mi. Adaman, ngam gagangay tula a problema. Wana, dalakalasulbaran ti parikot ti agasawan, nagpadadaan na mati iti Diyos. Tagpadada nga adda pa nagbutang na iti namarswa. Jun, lakay. Agreeing kan. Maladawtan iti simbaan. Ito maminsanin makaturturog ka. Eh, turog ko pa ito ni. Ang dami ng trabaho ng bigat. Kakaiso na, day off ko. Jun, sumagmamanumit lang ang oras ti pan nakimisa ka. Uray agawit ka matlada gus. Ay na, si Kante mapanakayat mo bakit? Basta siya, kiturog ko. Kumusta ti adasawa na, Jonah? Si Kangay, kumusta ti ad-asawa na, Marley? Sika talaga, isubsublim mo't kanyak ti saludsud ko. Sika ti damdamagak. Oh, abe nagsanaay ka ngay. Ada ka di parikot? Si Kapay ti umuna nga gistorya. Sakbay asyak, Marley. Sige. Ay na, naragsak kami ka ni Jasper ng asawa. Ngamin, nagtali na at di kinasimpot na idagar-aram pa'y lang kanya. Kaslat at dapay kit din ang inayat na kiti husto. Kasta ka di? Makimismisa pa'y la ka di? Wana,
Mabalin ayamat alanganan mi dayta. Saan? Naimbag ka pa'y nga ron, Marley. Ay, nagbidutak sa iti pinili ang nakiasawaan. Ha? Ala ka? Abi akas tamat ng tibag pagam. Manipod nagasawa kami. Saanan asumsumrek ni John iti simbaan. Kan, ininot ti panagbaliw ti ugali na. Aniya? Juan, iso ang nagbidutak sa iti pinili, Marley. Nga manyangay, adaditan. Saan mat ang mabalin abasta sinaaklatan ni John, ta nagkasar kami kat nga ron. Wen sana kas ka rin na ti makisina iti asawa. Iso ti makunak, ikararagam latan Ikamang mo kiniapo ti anyaman na pagdaldalanam ita. Jasper, ada sa nga ilimitay. Nakasaritam ka din? Ay, uwan manong John. Kaanak day jay. Kasta? Anyang iti gagaranakan ka? Umay dumawdawat iti kwarta. Tapag nayon na kanu iti tuition fee na. Anya? Sikat imang papaadal iti kaanakam? Tultulungak ti kabsat ko. Tawan mo't trabaho ti kabsat ko nga mana. Tultulungak ida, takasi damit. Barang makalpas ti kaanak kahit matulungan ang tumad na iti dadakkel na. Nagsingpat ka matan, Jasper. Ay, no siya kakit saan nga balin ti kasta. Ha? Pagpanpanno ka? Pag numarante ti sa balin? Ha? Adalagat may tulong. Apay kindi na sangay. Ay, uray pay. Diyak kaya ti kasta no siya. Idulin ko ati kwarta. Isungarod nga da bangko, tapno da pangidulinan iti kwarta. Ha? Agruam ti tawa mang namnama iti sa bali, no panpanuynuyan. Iso ano siya, saan ko nga ugali ti tumulong kun agpautang iti sa bali at tao. Nga uray kabagyak ka mismo. Saan ko apadpadaksen ti anak ko, Jonah? Ngamsigo den akasta ti ugali na. Adda imimot na, naturay kan istrikto. Kan sigod asaan aman nakimisa. Ay, ti amok nga rood kat nagbalbaliwan. Ngam nagsubliman matan ti sigod nga ugali na. No, kasta. Panagin ko na lang ang timpakpakita na akinasingpet idi agar-aram pay laang. Nanang? Kaslakastan anak ko. Tain subli na matmanan ti sigod nga ugali na. Paspasin siya am kumanti anak ko, Jonawan. Aw-awatam kumalatan. Wan, nanang. Uray anya pa'y ti kinataon ni John. Asawa klata day chay. Iso nga ano sakti anyaman nga ugali na. Nagsweldo kan, John, ha? Wan, si Kangay. Kasusweldo kita eh. Ngam indiretso ko na iti bangko. Imbangko kami na. Dahil ta sweldo, ti gastusan ta iti inang tao. Kaya hindi ka na iti allowance ko. Iti sweldo ti pangalaki ti allowance ko tapno sana maksayan ti sweldo. Savings ta day jay. Wan, John. Ken kita am dagiti katangam dagiti la importante tani. Masapol nga gurnong ta. Narigat magbarbarayo ta ita panawen. Tanarigat asapulan ti kwarta. Sanay bakit? Ni Nanang. Hello, Nanang. Hello anak ko. Kumusta kayo? Mabalindag kita iti pabor. Oh, anya day ka, Nanang. Mabalindi bumulot iti kwartayo. Pagkatang ko kumay iti agas ko. Ha? Ay, sige ta, umayak kita no madamdama. Sige nga raw. Urayan ka. Bye. Bye, Nanang. Anya timbaga ni nana. Umut-utang iti kwarta na kay. Paggatang na kano iti agas na. Anya? Ay una yan. Pamilyado kan. Ngamang namnama pa ila iti sweldong, Jonah. Apay, awan sa balya pagutangan na. Adamot dagiti daduma kakabsat mo Awan matrabaho dagiti kakabsat ko. Kahit gaputa si katiyan na trabaho na, si kalatan, tinamnaman ti inam amang tulong. Ay maditi kasta.
Unfair. Ala, di ka nagsao. Tasaan akon ama pan ijay ayan ni nanang. Una, pariknamat nga mintiinan. Ipariknam asaan ka single. Nga dan asawa. Tapno saan lata mang namnamakin ka. Diyos ko. Lawlawag ang kumati panunod ti asawa. Di mo ka di itulok ngagtultuloy ti kasyay nga ugali na. Apo. Isurong ka di ti umno nga aramidan na. Tapno na saya at laang ti aramidan na. Apo. Numabalin. Diyak kaya't aguraan ti asawa. Gapo iti makitkitak nga ugali na ita. Impaay mo ti asawa akabinadang ko iti biyag. Katulungak itirigat kan ginawa. Ket agdanggay kami kuma amang idayaw kan ka. Apo. Iso alaw lawagam kuma tinakulaapan apanunot na. Manong John, nadamag mo ka dito problema dito yung kumpanya pag trabahuan tayo? Una nga ron, Jasper. Kasano da ito yan? Agsaramat gaya man iti mabihit. Awan ti mabalin tayo, Manong. Jack man ang muno niya tipod na makagapo. Ngayon, adag kun ko na analogi. Adamot mangibagbag nga ilako dan tayo apasdek. Kasano tayo nga ron din? Mapukawan tayo niti trabaho. Kapilitan na nakasta, Manong John. Awan mo't lata ti mastra ka katrabaho. Over-idsak nga minan. Iso marigata na ngaag-apply. Alakat agan anos talataan no anya ti adta. Pampanunotag tag negosyo. Tadamit basit urnong ta. Iso na ti aramatay. Oray basit la negosyo. Oray dati pakanan no iso. Adakan ka dayta, lakay. Kumusta to'y pakanan nyo, John? Karugrugik pa ilang mat nanang. Iso apaliwag pa yan. Ano kasano? Aywan gaya manak ko. Adda mabulod a kwartam. Naibus mo't tay kwarta kon kat ni. Awan mo't gayam agas ko nanak ko. Ay, unay kay mo't nanang. Di kay man mo't mangmalas iti negosyo. Karugrugik pa ilang agnegosyo ng utangan da kadagosan. Utang ti buwin na manok. Ay, no adda ngam no awan, okay lang. Awanin ata na usar kunti kwarta nanang. Ay, awan na talaga, Jonah. Diyak ka imati ag negosyo. Lugi akmat. Awan mo ti umay mangan iti pakanan. Yun, Apay nga takas lag mamalas sa kakanayon. Bakit? tinasayaan. Agrubot ka. Domingo ita. Inta makimisa. Maliwliwayam nga minan ti agserbi iti Diyos, lakay. Dayta ti kapatgan iti biyag tayo. Ti agdayaw iti apo. Tauray kasano ti panagsalukag tayo. No awan mat ni apo iti kaunggan tayo. Awan serbi ti anyaman aganwat tayo, lakay. Iso apang nga asim. Danggan na ko ma. Patgam tikid daw ko. Inta makimisa. Kalpasan nga. Dumaray tayo iti Bible study iti kaaruba tayo. Napintas ti dumngag iti Bible study. Taado ti maadal tayo asasa o ti Diyos. Ay, mabit lang Mahinang kalaban. Oh, adto yun ti order mo, ading. Dati mo't kan ka manang, oh. Ala, sumapol kayo niti pagtugawan nyo. Anak ko, ano ti customer mo? Umay katulungan. Ay, uwan man nanang. Agyaman na ka. Ay na, Jack Amonter Aramida, tanin nagado ti customer. Ala, tulungan ka, nanak ko. Nay, apay nga ikan makiti kwarta, John Barok. Uwan na, tapno maramanan nyo mo ti bindisyon na mauawat mi ti asawak, nanang. Ha? Alam nanang, awatin yun. Awate mo na balayan. Tauray siya, inikanakmat ni John iti kwartak. Ay, agyaman ak nga road Barok. Awanan niya man na. Masapol nga ibingay mimot ati bindisyon nga ipapay ti Diyos kada kami. Kaya't makawaninda ko ma. Tainim imutan kayo ti kalabas.
Saan kaya man nasaya ti agbalin nga ako? Iso ha, pakawanin da ko man. Biyag. Titaw. Kumusta kayong tatang? Mayatan anak ko. Anyat ko na ti doktor ngay. Jackie, anak. Hala, apay ngagsangit kayo magdananang. Anyat ka di ti sakit ni tatang. Erika, anya ka kadi. Okay akon. Awan sakit ko anak ko. Naimbag akon. At naintin ti doktor nga agas ko. Agpaiso ka di nanang. Uwen anak ko. Isu nga awan ti rumbang nga pagdanagam kanya. Charlie. Hindi ka unay, Erika. Ang mga numanggit na ka, dagiti anak ta. Apay asik apay tinadaan iti sakit. Charlie, asik mo. Di kagsangit. Laglagi pam. Sikat ti silaw ti pagtangan. Masapula na tibkar ka, Erika. Charlie. Kasanon no makita na kadagiti anak ta. Di, agsasangit tayo aminen. Imbes na si kangay natin mang patibkar, iti pakinakam dagiti anak ta. Saan? Ta si kamat ti umunang agsangsangit. Charlie. Di kagsangit kunak. Diyak nga ron malapdan. Sige. Ikarigatag ti saan ngagsangit. Ipakita mo't anatibkar ka. Sana kasta si kati makaunang agsangit. Jak tu pa agsangit na masagnan. Sikan tulakit din. Hello, Manang Judeline. Hello, nakaawag ka mat. Kat kumusta ang kasawa, Amerika? Kasdila ta, Manang. Agpapaagas lang ta. Nayon ako mamanan ti utang ko kan ka, Manang. Kasano daytan ngay? Binulan mat lamang ibaga ka ni ti kwarta, Erika. Si kamat lat papapanan ti matmat gadak dito abroad natin ko. Ha? Panunutan ko mamat, ada pamilya. Upat dagiti anak ko. Pasensya kan, Manang. Si ka lang amin tinamnamaag ang makatulong kanya. Hapay noag-abroad ka nga minan.Ag-apply ka, tatulungan ka. Anya, masakit ti asawa. Diyak nga panawan, Manang. Di mo mapanawan ka? Kastamlatan itag na nayon. Agut utang kalatan. Kasanon, mawan mautang ka mon. Pangalaan nga rin iti pagagas ka asawam. Manang, Ay na, ayabang pailaan ti katugang nga mababae. Isu ti mga sikaso iti asawam.Ag-apply ka kit di matan iti abroad. Tatulungan ka. Siya ti makamoy ti gastusan nga abroad. sige, Manang. Katagya, Manang. Sana na masapol nga gabrod ka. Kasto ilang aruden ti kasasahad ko. Pumanaw ka pa ilang. Di ka nagabrod. Gundawayang ti kaadda ti kabsat ko amang tulong kanyak lakay. Agabroda, tapno mapaagasan ka. Adda ka si ti Diyos. Uray sa anak nga agagas. Patsik nga gimbagak. Iswa sana na masapol nga umadayo ka. Kontra itiriknak taramida. Di ka kaya't apanawan. Ngam kapilitan, Charlie. Tulungan nak ni Manang Judeline nga agabron. Inak manggad iti pagpaagas mo. At iti
advance abayad ko iti utang ko kan ka manang. Nala, idulin mon. Taipawit mon to iti Pilipinas dayta. Tapno adda pagpaagas ti asawang. Kandi mon bayadan dagiti naalam a kwarta kanyak. Ipawit mo lang iti Pilipinas. Tapno adda pagpaagas ti asawang. Agyaman nak manang. Nagsaya at kauna yakapsan. Sapay ko mga ron at hagimbagan ti asawang. Wan nga rod manang. Ay, inlimat ti asawak ti sakit na. Aging ga nagtinag akan sa'yo. Di na ngamin kayat tagpa-doktor idi. Tati amo na, gagangay la asakit ti tiyan ti marikrik nana. Ngam addamat gayang tsumurnan. Narigat nga minumayalang alang ti sakit. Nang runa kadagituyan na panawan tani. Nagadun ti tumtumpara saksakit. Wan nga rod manang. Nala, dawatan tayo ti kaasi ti Diyos. Tapno agimbagan di asawang. Hello, Charlie. Lakay. Kumusta ka? Okay lang. Awan pagdanagam kanyak. Pumigpig sa akon. Ha? Agpaiso? Well, sika, kumusta ditan? Okay, akla ang lakay. Aywan, agpawitak no bigat. Ipawit ko amin asweldo, tapno adda pagpaagas mo. Magibate ka matitiparakan ka. Di mo ipawit amin ti sweldo. Diyak kaya't nga agkurang kayo iti gastusan dita. Iso adi mo kumaliwayan ti agagas, ha? Wen, di ka madanagan. Ipawit ko amin asweldo, ha? Gatangam amin nga agas mo. Wen, bakit? Di nakpakadanagan ko nakmat. Kailiw na ka, nagiti anak ta. Uray siyak lakay. Kailiw kayo mutan. Kasaritak man ti inaon nga anak ta. Sige, mabitlara nga, tayo ba? Hello, Nanang. Hello anak, kumusta kayon? Anyat ar-aramida man ako. Madamati pa nagrepasok, Nanang. Examin mi ngamin inton bigat. Kasta ka di? Kat, kumusta kayon kadagiti addim? Okay kami lang dito'y, Nanang. Kailiw da kayon. Kaano kayo nga agawin? Ay na, mabayag pa iti bakasyon ko, anak. Nanang, Anak, agsingsingpat kayo, han. Di yu is-stressan ni tatang yu. Tapno agimbagan. wen Nanang. Ngam apay akas di ni tatang. Kanayon nga agsangit. Ha? Ko ha? Mailiw siguro kanya, anak. Iso nga andingayin yung wan. Wen Nanang. Sige nga rodan anak ko. Ituloy mo tagripaso. Itod mo pa ang ti cellphone kini tatang mo. Wen Nanang. Charlie lang ay. Kadayta ka manan. Agsangit ka man ako na akong bakit. Amo matadyak kaya, tikas ta hararamidan. Diyak namin kabailan no mapukaw ka kada kami. Isong agagas ka. Kandawatan tati kaasin ni Apo Diyos. Tapno pa imbagan na ka. Wen, saan tayo tanggal tibiyag tayo? Kat no dumtangan ti kadang ko. Masapol nga awatan tayo da ita. Tano siya, nabayagan ang sinaganak da ita. Nakasagana akon, no talaga akadang kon, bakit? Di ka man nagsao iti kasta. Agbyag ka pa hindi tinapaot. Wen ka di, anya kansa. Sige, tamo ka naman no ka. Iso nga ginanakan. I love you, bakit? I love you too, lakay. Malang arudan. Agan nanat ka ditawan. God bless you. Bye. Bye, lakay. Diyak lang, di ka ba kailan lumapukaw ni Charlie? Ay, ti asawa. Agimbag kumapay ti asawa. Diyos ko. Anay ko, anay. Kasi lang kumapo. Charlay, anak ko. Nasakit ka di man ang tiyan mo. Ay na, mapantalaan yan iti ospital. Sana nang
May katumutla no madamdama dito eh. Iyawatan dakman kindi ti agas ko para ut-ut tag tumarak. Makapadanag ka mo't anak ko. Mapantalaang ang iti ospital. Saan nga Ruben? Di ka makawawat aya. Ikandakit din iti agas ko tag tumarak. Narabian ka man na Erika. Nag-overtime ako, manang. Ay, di ka unay Di maabuswan ti bagim, tama nga no si kamag tagsakit. Saan, manang? Overtime ka nga overtime. Awan mat maururnong mo. Mapmapan mat amin iti agas da asawam. Kasapulan ti kwarta, manang. Basta agimbag ko man ti asawa. Hala katagan anos ka nga rod. Angamtay ka nayon kung ibagakan ka Di mo parigatan ti bagim, tapno saan ka nga agsakit. Hello, nanang. Kumusta kayon? Mayat mo't balasan ko. Ni Charlie, nay. Kumusta, nanang? Linabarak itay kan pinakan kumutan. Ha? Linabaran niyo ko nayo? Apay, saan ka di makadigos nga is-iso? Ay ikwa. Ay Charlie anak ko. Kasauna ka kano ni Erika. Hello, bakit? Kaano ka nga agawid? Mabiitan lang, nay. 2 bulan laangan agawid akton. Sige, makatuturo ka. Kaya tunti agina na. Ha? Sige. Agin na ka nga rodan. Itod mo kininanang ti cellphone ta kasalita. Sanan. Ada ka no aramidan na. Sige, bye. I love you. Ay, sige nga rod. Bye. Nakakaasim at asawa. Matlaw anak kapso. Erika! Aping agsangsangit ka manan. Masyanak ngamin iti asawa man. Di ka una agladingit, ading ko. Ikarikatampay lang iwak si iti panunot mo, ti may papaniti asawam. Ang mga numapit karan ti trabaho kan salunat mo. Wagladladingit ka latan. Ipakita mo't anatid ka, Agkararag kakit di ka ni Apo Diyos. Nalpasan ti minimart a pinatakder mo iti sangwanan ti balayo anak ko. In-deliver damutan dagiti maila ko iti minimart. Wala nang. Ano sa nyo pa lang asikasuan? Da kayo pa ti agla ko. Tano sumangpet ti asawak. Isunto ti makamo. Uwan anak ko. Kuma, agawid na ni Erika. Anak ko. Kasano nga ipalawag ko kini Erika ti inararamin mo. Sigurado nga agsakit tinakam day tiyay. Ang mga no panunutan na abinaybayan ka, anak ko. Saan? Man nakaawat niya sawak nanang. Basta tibilin ko. Da kayon ti makamo kadagiti anak ko. Di yu baybayan ni da. Inton mataya kon. Di ka kumagsaw iti kasta. Tagbiag ka pa'y iti napaot, anak ko. Ikan na ka ni Apo Diyos, iti atin dugpay, apa nagbihag. Nadano nanti pa nagbakasyon mo, ading ko. Wan manang, magagaran akon ang makasangpot iti Pilipinas. Pakumusta ang tulangan da nanang. Wan manang, Ada kwarta nga agawin. kwa, adda basit manang. Awan nga min dagbat-bati kanya. Ta ipaw-pawit ko amin asweldo. Mala, mabit lang nga ron. Adoy. Adon ti utang ko kan ka manang. Ay na, di mon panunutan day, Jay. Jakon pabayadan dagi, Jay. Kan uray day to itad ko kan kaita. Jak pabayadan. Tulong ko kada kayo. Agyaman ako na manang.
Nakasingsingpad ka talaga. Apay akas naman ng tilangang, Charlie. Nagkutong ka. Di ka agsangit. Kanya ka kadi. Napigsak pa'y. Agimbagak pa'y. Kailiw da ka nagiti anak ta. Charlie, asawa. Kailiw kayo mato na yan. Tanyat ko na ti doktor. Kumusta ti salunat mo? Mabanugak nga agso. Matulugak pa'y. Napuyatan ak ngamin. Sige, iturong mo pa'y nga ron. Takasaritat ni Nanang. Nanang, akin minimart iti na ipatakter di tasangwanan ti balay. Apelyedo tayo matinagan ti minimart. Ay, da kayo, Erika. Anya? Sino tinagparamid? Hindi, Charlie. Anya? Idinaamuan ni Charlie aking maron ti sakit na. Nga awanan tinamnaman na. Dita tinangipananay ti kwarta nga impaw-pawit mo. Imbes sa pagpadoktor na. Impaaramid na laangan iti minimart. Tapno adda ka no pangrugyan nyo nga agina. Anya? Di na kaya't nga ibagakan ka na karon ti sakit na. Nagwarasan ti kanser iti bagina. Eso nakapsutan ti anak ko. Anya? Nanay, Lola, ni Tatang, marigatan nga gangos. Anya? Umay kayo. Intay kitaan ni Tatang. Charlie, anak ko. Erika. Pagkadakon. Laglagi po niyo. Ipatpatag kayo. Amin. Di na kang panawan, Charlie. Lumaban ka kuman. Charlie! Charlie, asawa! Apa yung pinanawan na kami? Charlie! Anak ko! Pinanawan na tayo ni Tatang Nanang. Anak ko! Diaglayin pag-arop. At damat ko ngayon nadagsa na sakit ni Tatang. Apay nga ngayon liman yun di sakit na. Makawanin na anak ko. Ngam tinumpal ko lang ang tikayat ni Amayo. Di na kaya't nagladingit kayo. Iso anak pamarang nga okay. Nga oray na saan man. Nakakasimat ti Amamin. Ing kamanganan, Erika. Di ka pa'y nangnangan, manipot iti kalman. Awan ganas ko amangan, Nanang. Awatan tayo kuman kinapagtang ni Charlie. Balasan ko. Nasakit di papanaw na. Nagrikat nga aklunan na ita. Ngam ikarigatan tayo, balasan ko. Kastamat lagayam. Ngam amay abinaybayan niyo ti asawa. Ha? Anya binaybayan. Kaputay baga na adi yun ipangas. Nagtungpal kayo man. Kat hindi medyo may kanyak ti saan na nga pa nagpaangas. No diyo kumainaramit ti kasna. Nalapit. Si Bibiag pa'y lang aging gaita ni Charlie.
Saan kumamot na kasta ti panagsasaom, Erika? Taasino aya tinaganak amaragsakan iti ipupusay ti anak na. No kasano kasakit kan ka ti ipupusayan ti anak ko. Nakarkaro pa'y kanya, Erika. Iso apang naasim, di ka agpapasol. Tananabit, agpatinggalangan ijay tibiyag ti anak ko, Erika. Napanan ni Lolam, Jackie. Nagawid din ijay probinsya, nanang. Agsangsangit apim manaw itay. Inungtan nyo kano ngamin, iso ang nasakitan. Ha? Sige, kamakamot ni Nanang, anak ko. Nanang, Apay nga ka dito'y terminal, tibas, Erika. Nanang, pakawanan da ko nga. Pasensya kayo ni iti panagsasaok iti kalabas nga lantaw. Aklunag, Erika. Nasakitan iti kasjay ngay bagam. Gambawa talaga balasan ko. Tamo kabungala ang tinakaro aladingit mo na ijay. Sorry, Nanang. Saan kayo kumapingagawin iti probinsya? Kasapulan na kayo kadagiti apo ko yun. Pinanawan na tayo lang arudan ti asawa. Sa ina, panawan na kami man. Erika, Ulit agtagkid daw iti pasensya, Nanang. Naamiris kon ti amin. Awan ti rumbang ang mapapasol iti pupusayan ti asawa. Aklonan tayon ti amin. uwan balasan ko. Talaga siguro nga agpatinggalangan ijay tibiyag ti anak. Nasakit man nga awatan, nga may karkarikatan tayo, balasan ko. Kat di mo ko mabaybayan, dagiti apo ko, Erika. Kastamatan ti pinatakdar day di Charlie ang negosyo yo. Takwartang batlaang tinagkapuan day jay ang minima. Pangrukyan yo nga agita. Nakatantanok nga ama ka na asawa day di Charlie. Nana. Ngamin, in sakripisyo na ti panagagas na para iti pamilya na. Uwan, taday tay di tisang kabalikas na. Di na kaya't nga agregat kayo. Inton isun ti pumusay, balasan ko. Natural tagladingit, numapukawan ka iti ipatpatag iti biyag. Ngam di mo itulok, nga idagal na ka tinakaro aladingit. Agkararag ka tanayat unay ti Diyos. Di na kanto baybayan, kat iturong na ka itinapintas, amasakbayan. Bueno, gagayem, di tan tinagibusan ti pakasalitaan, dito'y drama tayo, biyag. Ti tao. Musical scoring, Eli Palacio. Insurat ni Jenna Almoite. Agihaman kami.